Schiete. Na. So, funktioneert. Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm. Un vandaag speelt wi weer LS 2013. So, nu mutt ik al överleggen, wat wi as nächstes utfreet. Wi hebbt ja nu de ganzen Ballen na de BGA henkoort. 6000 Euro hebbt wi dor mit verdeent. Un nu bün ik an Överleggen, wat maakt wi nu? Nu heff ik mi aver dacht, egentlich do ik ja immer üm disse Tiet fohren. Oh Mann, wat fohr ik för Schiete. Aver ik heff ok ja noch wat intolösen. Un Harm siene lüttje Fohrstunde. Bi de Prüfung wull ik al dreemal dörfallen. Ik glööv, eenmal dürt man korrigeren bi Dingsen, ne? Ja, geiht de doch nich noch wat dichter an? Ja, meine Dings. Ja. Heini harr nu seggt, ik krieg foorts Plack. Na, ik glööv, dor bün ik ok nich wiet von af. Oh Gott. So. Dat weer de. Afhaken. Ja, aver ik mutt ja nu in disse Staffel dat inlösen, finn ik. Also, dor wi nu mal den Oplegger op Water bringen. So. Is ja egentlich nich realistisch, aver dat is ja bloots 'ne Simulation un wi speelt ja bloots. So. Ik maak dat ok nich mit Diesel oder mit Sprit oder sonst wat. Ik nehm den Watertank. Un wiel wi ja sowieso glieks fohren wüllt, nehmt wi den Oplegger dor. So, stopp. Oh, Entschuldigung. Ik heff mi nu en Appel in den Kopp gahn laten. De hett sik nu op den Rückweg maakt, glööv ik. So. So, gah wi doch mal rin. In. Hest du de mal von binnen sehn? Ja. ETS lett gröten. Speel ik demnächst übrigens ok as Let's Play, glööv ik. Weet ik ok noch nich. Ik will doch so veel spelen. Oh, oh, oh. So. So, de will ik mal bloots in Kabinenansicht fohren. Of dat woll gebannt. Oh, funktioneert hier mien Spegel funktioneert hier. Ha! Ik heff mi dissen, wo heet dat hier? Side Mirror runnerladen. Un, aver ik kann ja nich na'n Spegel rückwärts fohren, ne? Ik kann dat nu mal versöken to drapen. Ik mutt doch mal rutkieken, wo ik stah. Na, allto doll is dat ja nich. Ik maak dat ok, dat nix. So. Ik will ok denn nich 'ne halve Stunne hier rumproberen, of dat woll klappt un of dat nich geiht. So, Anhang. Klöter, Klöter, fertig. So. De is noch 68 %. Michi, reicht dat, oder? Nee, reicht nich, ne? Nee, dat gifft seker weer Mecker. Na ja, denn fohrt wi mal hen un maakt den vull. Wi harrn ja seggt 40 Tünnen. Wo kumm ik hier nu weg? Ach nee, dor kann ik ja liek ut röchels. So, ik glööv, nu köönt wi ok Innenansicht fohren, wa? Glööv ik. So, weg geiht. Hier fohren wi mal fein 10 km/h. Wi wüllt ok ja kene unschuldigen Kaje gefährden. Oder Kalver villicht sogor. Nich, dat Greenpeace hier noch mit Jugendschutzgesetz kummt oder so. So. In de beiden Opleggers heff ik übrigens Diesel. Den enen, den heff ik hier immer för'n Hoff. Un mit den annern gah ik op Dingens hier. Op Tour. Wenn ik mal irgendwann arbeiden bün. Aver disse Spegels, dat is ja genial, ne? De Mod heet übrigens, weet ik jetzt, Side Mirror. De gifft bi Modhoster. So. Na. Hä? Also, gifft doch, ik wull jüst seggen. Oh, oh, oh. Ik glööv, ik sitt schiet, kann dat ween? So, oh, oh, oh. So gau bün ik gor nich gewohnt. 70 km/h. För LS is dat aver ziemlich flott hier. Mutt ik kieken, wo ik hen mutt, nich dat ik vörbi jaag. Ah, Wasserwerk. So. Ik glööv, hier bün ik al. Stopp. Ja. Hier mutt ik rin. Behaupt ik mal eenfach. So. Un? Nee, annersrum, Harm. Oh mien Gott. So. Hier hebbt wi mal in Kiel stahn, vörn PKWs, achtern PKWs. Un gung nich. Jo. So. Wo gifft denn jetzt wat? Glööv, dor is de Trecker, ik glööv, ik mutt dor ran, ne? Oder mutt ik dor hen? Ik fohr mal dor ran. Oder mutt man dor ofladen? Nee, ik glööv hier, ne? Nee, hier is, dor is ofladen. Denn gifft dat Water dor. Irgendwo gifft dat hier. Ja, Mann. Wo gifft dat denn hier Water? Hier gifft dat keen Water. Hä? Un wo bün ik överhaupt? So. So. Jetzt versöök ik mal dor achtern. Dor achtern is en Waterkraan. Villicht mutt ik dor ja an. Kerl, ik hebb dat Ding 2 Maand nich spöölt un hebb dat weer all vergeten. Irgendwo wat. Ach, villicht sull ik mal de Dings aktiveren hier. Hier kann ik ok nich, wo kann ik denn? Irgendwat löppt hier doch verkehrt. Oh! Schaden 10 %. Hier. Geiht ok nich. Aver dat weer ok doch. Irgendwo hier. Wo man doch Water kriegen köönt. Ik will jetzt sofort Water hebben. Mensch Gott. Ah, ja. Ik will doch nur Wasser. Wasser. Water. Ach nee, Water, ik mutt ja Platt proten. Water. Wasser. Ik bün de Eerste, de för en Waterstation verdörsten deit. Wo bün ik denn total dösig? Ik hebb hier doch al Water tankt. Denn mutt dat ja hier ween. Anhänger auffüllen. Gott sei Dank. So. Oh, ik bün över 800, ik hebb Geld kregen. Is dat al noch söven? Oh ja, de Melkwagen is noch weg. Un dor geiht dat olle Schietgeld ok so weer hen. So, dat weer dat. De is vull. So, denn köönt wi uns ja op de Rückweg maken. Oh, dor düükt ja nich ut. Ja, dor bün ik ok al mal so utjaagt hier. Ja, dat is noch wie eenmal dör de Büsch hier. 1 km/h. So. So, leve Lüüd, un wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an un laat villicht mal en Duum dor oder över en Kommentar, wöör ik mi ok sehr freuen. So, bit denn, winke.